Kita siap menyembah Tuhan. Kita siap menaikkan ucapan syukur kita kepada Tuhan. We weer een liederen van dankzegging tot God brengen. Kita siap memuji Tuhan. We zijn klaar om de Heer te Kita siap prijzen. mengagungkan nama Tuhan lewat penyembahan De naam kita. van de Heer verhogen. Kita ada sampai saat ini bukan Hij is- karena kekuatan kita. Als wij nu zoals wij mogen zijn, is niet van onze eigen kracht. Kita semua karena kebaikan dan kemurahan Tuhan. Alles vanwege de genade van onze Heer. Saya kenal percaya ibadah di siang hari ini bukan ibadah yang biasa-biasa saja. En ik geloof dat onze dienst vandaag niet zomaar een eredienst is. Tetapi ibadah yang mengandung janji. Maar dat werft beloften, dat komt beloften voor. Berkat. Zegeningen. Semua daripada Tuhan. Haleluya. Alles in Hem. Halleluja. It was my cross you bore, so I could live in the freedom you died for. And now my life is yours, and I will sing of your goodness forevermore. What is your name, Jesus? You deserve the praise. What is your name? What is your name, Jesus? You deserve the praise. What is your name? Worthy, worthy, Lord. And now my shame is gone. I stand amazed in your love undeniable. Your grace goes on, and I will sing of your goodness forevermore. What is your name, Jesus? You deserve the praise. What is your name? What is your name, Jesus? You deserve the praise. What is segala pujian hanya bagi Tuhan. What is your name, Jesus? You deserve the praise. What is your name? What is your name, Jesus? You deserve the praise. What is you are
hanya Tuhan. Engkau layak menerima segala pujian penyembahan kami. Semuanya hanya bagimu Tuhan. Jesus, Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Jesus, you deserve the praise. Worthy. Naikkan ucapan syukurmu kepada Tuhan. Worthy is your name. Angkat suaramu, angkat pujianmu, angkat penyembahanmu kepada Tuhan. Saya kena percaya Dia hadir saat ini. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Segala pujian, hormat, dan syukur kami naikkan kepada Tuhan Yesus Alle lof, eer en heerlijkheid zijn alleen voor u, Jezus. yang begitu setia menuntun dan memimpin U kehidupan bent kami. trouw en steeds aan ons en ons leven leidt. Tuhan Yesus, terima kasih. Heer Jezus, wij danken u. Karena kalau kami ada sampai saat ini semua karena kebaikan. We leven nu nog steeds op dit moment. Het is alleen vanwege uw goedheid. Tuhan, malam hari ini kami mau belajar kembali daripada kebenaran firman-Mu. Heer, op deze avond willen we weer iets leren van uw woord, de Mari waarheid. Tuhan, Kom Heer, berbicaralah dalam setiap kehidupan wilt u kami. tot in ieder van ons spreken. Agar hidup ini senantiasa dibentuk dan dipimpin oleh Tuhan. Zodat het leven gevormd mag worden en door u steeds geleid. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken u. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van onze Heer Jezus kami sudah Christus berdoa sambil mengucap hebben wij syukur. gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Saudaraku Heer. sekalian, Lieve broeders en zusters. malam hari ini kita kembali lagi belajar daripada kebenaran firman Deze Tuhan. avond willen wij leren weer uit de waarheid van Gods woord. Dan malam hari ini saya mau berbicara tentang ketaatan dan kasih. En deze avond wil ik hebben over gehoorzaamheid en liefde. Saudaraku yang dikasihi Tuhan, Lieve broeders en zusters, geliefden in de Heer. pastinya setiap orang tua selalu berharap En zeer zeker voor elke ouder is dit dat zij de hoop hebben. agar semua anak-anaknya memiliki kehidupan yang selalu taat
dalam segala hal dan dalam segala waktu. is dat de levens ook en de kinderen ook gehoorzaam zijn en ook gehoorzaam ten alle tijden. Ya, sejak kecil orang tua telah mengajarkan sesuatu yang baik. En van kleins af aan leren de ouders iets goeds aan de kinderen. Dimulai dengan memberikan contoh-contoh dalam perkataan, En het begint met voorbeelden in de woorden die wij spreken. dalam sikap, En onze houding dalam perbuatan. in onze daden. Begitupun nanti ketika anak-anak itu sudah menjadi dewasa, En straks wanneer de kinderen volwassen worden. bahkan menjadi seorang bapak atau ibu, En als ze daarna ook als een vader of als een moeder zijn. tentu juga akan melakukan hal yang sama kepada anak-anak mereka kelak. En willen ze ook iets goeds overbrengen aan hun kinderen later. Begitulah seterusnya turun-temurun. En zo op die manier gaat het verder van geslacht tot geslacht. Nah, kata ketaatan dan kasih En die woorden gehoorzaamheid en liefde adalah dua kata yang harus saling berkaitan. zijn twee woorden steeds samen gaan of gepaard gaan. De een met de Sebab ander. jika kedua kata ini tercipta dalam kehidupan seseorang, En wanneer deze woorden eigenlijk zijn of geschapen worden in het leven van een mens, tentu akan menciptakan pribadi yang baik dan yang berkenan di hadapan en Tuhan. deze twee woorden zullen ook voor onze persoonlijkheid een goede invloed hebben en ook welgevallig voor God. Nah, ketaatan dan kasih adalah juga dua konsep yang saling terikat kuat. En als wij spreken over die woorden gehoorzaamheid en liefde, die zijn zo sterk aan elkaar verbonden. Nah, di mana ketaatan dipandang sebagai bukti dari kasih. Want gehoorzaamheid is eigenlijk iets wat voortkomt, ontstaat uit liefde. Sebab kasih yang tulus akan memotivasi seseorang untuk hidup taat. Want oprechte liefde of zuivere liefde zal maken dat wij in ons leven ook gehoorzaamheid gehoor willen geven. Sementara ketaatan yang didasari oleh kasih En als wij zeggen gehoorzaamheid gebaseerd op de liefde, adalah bukti dari cinta yang tulus. is een bewijs van oprechte of zuivere liefde. Karena ketaatan dan kasih Gehoorzaamheid aan de ene kant en liefde aan de andere kant akan membawa kepada kedekatan dengan Tuhan. zal ons brengen dichter tot God. Damai sejahtera Als we spreken ook over de vrede dan pertumbuhan rohani ke arah Kristus. en dat wij ook allemaal geestelijke verandering of groei zullen meemaken in ons leven in Christus. Jadi itu semua didasari oleh ketaatan dan kasih, En dat saudara. alles is gebaseerd op liefde aan de ene kant, maar ook de gehoorzaamheid aan de andere kant. Nah, kita akan melihat saudaraku di dalam Efesus pasal yang ke-6 En we ini. willen samen gaan bekijken. We gaan verder met Efeze 6. Kita mulai di ayat 1 sampai ayat yang ketiga. Willen wij beginnen met vers 1 tot en met vers 3. Apa kata firman Allah di sana? Wat zegt Gods woord daar? Hai anak-anak, Kinderen, taatilah orang tuamu di dalam Tuhan. wees uw ouders gehoorzaam in de Heer. Jadi ini adalah perintah daripada firman Tuhan kepada anak-anak. Want het is gebod, of dat is iets wat God tot ons zegt aan zijn kinderen, tot de kinderen. Karena dikatakan, karena haruslah demikian. Want dat is wat wij als kinderen behoren te doen, want dat is wat recht is. Harus demikian. En zo moeten wij daaraan ook voldoen. Dikatakan, hormatilah ayahmu dan ibumu. En er staat er verder, eer uw vader en uw moeder. Karena ini adalah suatu perintah yang penting, saudaraku. Want dit is immers het eerste gebod wat belangrijk is. Seperti yang nyata dari janji ini, En met een belofte, supaya kamu berbahagia dan panjang umurmu
di bumi. Opdat u wel gelukzalig zal worden of gelukkig zal zijn en lang leeft op aarde. Jadi hormati kedua orang tua adalah suatu perintah yang penting dikatakan di Deze sana. woorden eer uw vader en uw moeder, dat is iets wat belangrijk is. Mengapa penting? Waarom Karena belangrijk? sebab dengan melakukan hal yang demikian, En door dat te willen doen, Alkitab de berkata, Bijbel zegt tot ons, supaya kamu berbahagia. zodat je gelukkig mag zijn. Berbahagia dalam Gelukkig hidupmu, in jouw eigen leven. di dalam kehidupan In het sehari-hari. dagelijks leven. Supaya kamu berbahagia dan dikatakan panjang umurmu di bumi. En dat we ons wel mag gaan, gelukkig zijn en lang leeft op aarde. Jadi siapa di antara kita, khususnya buat anak-anak, Dus wie onder ons, anak-anak muda, in het bijzonder de kinderen, of we kunnen ook zeggen de jongeren, anak-anak remaja, ook de jeugd. siapa di antara kamu yang mau bahagia? Wie van jullie wilt gelukkig zijn? Tentu kita semua mau berbahagia. Ja, natuurlijk willen wij allemaal gelukkig zijn. Siapa di antara kamu yang mau umur panjang? Wie van jullie wilt een lang leven hebben of krijgen? Pastinya kita semua mau umur Zeer panjang. zeker, wij allemaal wel willen een lang leven hebben. Karena berbahagia, saudaraku. Omdat wij ook gelukkig zijn. Nah, kuncinya di mana? Waarin ligt de sleutel? Alkitab yang mengatakan, De Bijbel zegt dit. hormati ayah dan ibumu. Eer je vader en je moeder. Amin. Amen. Nah, ayat yang keempat di sana dikatakan, En in vers 4 staat er verder vermeld. buat bapak-bapak, buat saya Voor de bapak-bapak, vaders, ook voor mij. dan kamu bapak-bapak, En jullie vaders. janganlah bangkitkan amarah di dalam hati anak-anakmu. Haleluya. Verbitter de harten van uw kinderen niet. Halleluja. Tetapi didiklah mereka, didiklah anak-anak itu Maar voed hen, de kinderen op. di dalam ajaran dan nasihat Tuhan. In de tucht of in het onderwijs en de terechtwijzing van de Heer. Nou. Adviezen. Ini adalah tanggung jawab kita Dit is onze verantwoordelijkheid. sebagai bapak-bapak, ayah-ayah Als vaders. daripada anak-anak kita. Als vaders van de kinderen. Supaya kita ini menyadari siapa kita. Kita Zodat adalah wij ook- imam dalam keluarga. Wij ook zullen beseffen dat wij als vader zijnde ook als priester zijn in het gezin. Halo bapak-bapak, saudara dan saya adalah imam dalam keluarga. Vaders, broeders, u en ik, wij zijn allen priesters in het gezin. Jadi tugas kita bukan sekedar bekerja untuk mencari uang. Dus de taak van een vader is niet alleen maar om te werken, om geld te verdienen. Supaya dapat memberikan kebutuhan jasmani buat anak-anak kita. En dat niet als alleen maar om lichamelijke of aardse behoeften te voorzien voor onze kinderen. Niet alleen dat. Walaupun itu harus saudara dan saya lakukan sebagai seorang bapak. Dat moet u en ik ook doen, dat behoren wij te doen als vader. Tetapi secara mental, Maar als we spreken over de mentaliteit, kita tidak boleh mengatakan kata-kata kasar kepada anak-anak kita. dan zullen wij ook niet grove woorden tegenover onze kinderen moeten uiten of uitspreken. Kita tidak boleh marah yang berlebihan. Marah boleh, tapi tidak boleh yang berlebihan. Wij kunnen wel eens boos worden, ja dat kan, maar dat moet niet over de grens gaan. Ya, apalagi mengeluarkan kata-kata yang tidak baik, kata-kata kutuk. Tidak boleh, saudaraku, Wanneer dijauhkan er Tuhan. woorden uitgesproken worden die als een vloek zijn. Dat zal nooit Karena moeten kalau komen. kita marah yang berlebihan dan mengucapkan kata-kata kotor, En als wij overmatig boos of kwaad zijn, of vieze woorden of onreine woorden uitspreken of zeggen, apalagi main pukul kepada anak-anak en kita, wat er meer onze kinderen mishandelen, saudara, itu akan mendatangkan slaan, trauma berat buat anak-anak kita. dan zal onze kinderen een zware trauma ondergaan of
ervaren. Dan itu daardoor. akan dibawa di sepanjang hidupnya. En dat zullen ze waarschijnlijk ook leven, of zolang ze leven, meenemen. Karena ada kesaksian, saudaraku. Want daar is de getuigenis, broers en zusters. Ada seorang anak, dia dari masa remaja sampai pemuda, dia selalu dipukulin sama ayahnya. En er was iemand, en er was een jonge persoon, vanaf jongs af aan en tot en met in de jeugdjaren of de tienerjaren, dat hij steeds werd geslagen door de vader. Mungkin saja namanya anak remaja atau anak pemuda, anak itu nakal. Ja, misschien kan het wel zo zijn als tiener of als puber kun je stout zijn. Tetapi cara ayahnya Maar de manier van de untuk vader mendidik anaknya itu dengan cara yang kasar. is terechtwijzing, ja, maar dan op een grove manier. Bukan hanya mengucapkan kata-kata kasar kepadanya, tetapi dia main pukul ringan tangan, saudara. En zo'n grove manier, niet alleen maar in zijn woorden, maar ook in zijn daden en zo ook mishandelen. Dan itu menjadi Slaan. trauma buat En hidup dat anak kan itu. als het trauma zijn voor dat kind. Pembawaannya anak itu sama sekali, saudaraku, pembawaannya kelihatannya anak itu mencontohi melihat bagaimana sikap bapaknya terhadap dia, demikian juga itu terbawa di dalam hidupnya. En zoals dat kind heeft ervaren, is hij of zij voorbeeld genomen en dat ook overgebracht in zijn of haar eigen gezin. Tanpa disadari itu sudah menjadi kutuk buat anak itu. En zonder dat te beseffen als mens of als ouders, is het als een vloek over dat kind heen gekomen. Sehingga ketika anak itu dewasa dan menikah, saudaraku, En op een gegeven moment, toen dus dat kind ging trouwen, volwassen is geworden. dan hal yang pernah dia alami waktu dia masih kecil dan selalu dipukul dan dimarahin oleh ayahnya, En dezelfde dingen wat zij of hij heeft ervaren toen zij al werd geslagen en dat de vader steeds boos was. itu dia lakukan buat kepada istri dan anaknya juga. Bayangkan coba. Dat heeft die jongen of die man eigenlijk overgedragen, overgebracht voor zijn eigen vrouw, maar ook voor zijn eigen kinderen. Karena dia sudah mengambil contoh daripada ayahnya yang selalu berbuat sesuatu yang kasar kepada dirinya. Omdat hij iets heeft overgenomen en iets overgebracht is wat grof is en wat ruw is. Dan itu dia lakukan di dalam hidupnya kepada istri dan anak-anak. En dat heeft hij overgebracht aan zijn kinderen, maar ook aan zijn vrouw. Satu contoh yang tidak baik. En dat is één voorbeeld wat niet goed is. Dan kalau itu tidak dilepaskan, dan kalau itu tidak dipulihkan oleh firman dan kuasa Roh Kudus, En als wij niet daarvan verlost zijn en ook niet hersteld worden door het woord van God en de Heilige Geest, itu akan menjadi kutuk keturunan, saudara. dan zal het kunnen zijn als een vloek voor het nageslacht. Tetapi sebaliknya, Maar ook omgekeerd, kalau seorang ayah mendidik anaknya wanneer een vader zijn kind opvoedt sesuai dengan ajaran dan perintah-perintah Tuhan, volgens de lering van God, maar ook volgens God geboden, mendidik anaknya dengan kasih dan hikmat daripada Tuhan, en dat kind te hebben opgevoed in liefde, maar ook in wijsheid van de Heer. mendoakan anak-anaknya, Maar daarnaast ook steeds voor dat kind te bieden. maka hasilnya juga pasti akan baik, Dan saudara. zal het resultaat daarvan ook goed zijn. Karena anak Zeker. itu akan melihat contoh yang baik dari ayahnya. Want het kind zal zien het voorbeeld, het goede voorbeeld van de eigen vader. Dan nanti kelak kalau dia dewasa, En wanneer hij of zij volwassen is dia menikah en zal trouwen, dan memiliki suami, atau kalau anak perempuan memiliki suami, kalau anak laki-laki memiliki istri, en dat zij een man zal krijgen, dat hij een vrouw zal krijgen, dan mereka memiliki anak juga, en later ook kinderen, maka sikap yang baik yang dia ambil contoh daripada ayahnya atau orang tuanya itu, dia akan salurkan itu kepada anak-anaknya dan juga. zal die goede houding van de vader of de moeder
ook overgebracht zijn naar hun kind of kinderen. Itulah firman, sebabnya firman Allah mengajar kita, hai bapak-bapak. In het bijzonder de vaders. Jangan bangkitkan amarah di dalam hati anak-anakmu. Verbitter de harten van uw kinderen niet. Tetapi didiklah mereka. Maar voed hen op. Berdoalah untuk mereka. Bid voor hen. Bimbinglah mereka. Begeleid uw kinderen. Di dalam ajaran dan nasihat dari firman Tuhan. In de leer en de Halleluja. terechtwijzing of in de adviezen van Gods woord. Saya Halleluja. percaya firman Allah pasti benar. Ik geloof de waarheid van Gods woord is nog steeds. Apa yang kita tabur baik, hasilnya pasti baik. En wat wij zaaien, het goede, het resultaat zal ook zeker altijd goed zijn. Amin. Haleluya. Amin. Lalu di ayat yang kelima sampai ayat yang Halleluja. keenam, En dan willen wij lezen vers ke-8 5. saudaraku. Vers 5. Di sana dikatakan mengenai hamba-hamba. Hai hamba-hamba. Er wordt gesproken, 6 tot met 8 is over de slaven of dienstknechten. Hai hamba-hamba, taatilah Tuhanmu yang di dunia dengan takut dan gentar. Slaven, wees uw Heer naar het vlees gehoorzaam met vrees en beven. Dan dengan tulus hati. In eenhoud of oprechtheid van uw hart. Sama seperti kamu taat kepada Kristus. Als aan Christus. Jangan hanya di hadapan mereka saja untuk menyenangkan hati orang. Niet met wanneer de ogen zijn of niet met ogendienst, maar als mensenbehagen. Tetapi sebagai hamba-hamba Kristus. Maar door als slaven van Christus. Yang dengan segenap hati melakukan kehendak Allah. De wil van God van harte te doen. Dan yang rela menjalankan pelayanannya seperti orang-orang yang melayani Tuhan dan bukan manusia. En bereidwillig dienstbaar te zijn als aan de Heer en niet aan mensen. Kamu tahu U weet bahwa setiap orang, baik hamba maupun orang merdeka, U weet immers dat elke persoon, het zij een slaaf of het zij een vrije, kalau ia telah berbuat sesuatu yang baik, als hij al het goede heeft gedaan, ia akan menerima balasannya dari Tuhan. hij Haleluya. van de Heer zal terug ontvangen. Jadi, Halleluja. Hamba-hamba di sini berbicara pelayan-pelayan Tuhan. En hier die woorden slaaf spreekt over de dienaren van de Heer. Hamba-hamba di sini juga berbicara tentang mereka yang bekerja di satu perusahaan. Als dienaar of als slaaf, dan is dat je werkt in een bedrijf, een bepaald bedrijf. Atau sebagai pegawai. Een moderne woorden is dat als werknemer. Baik pegawai swasta atau pegawai negeri. Een Dan werknemer sebagainya. voor de overheid of particulier enzovoort. Kita juga diajar dan dinasehati oleh firman Allah. Wij worden daarin ook geleerd, maar ook geadviseerd door Gods woord. Dikatakan, taatilah Tuhanmu yang di dunia dengan takut dan gentar. En er staat hier dat wij uw baas of uw heren moeten gehoorzamen met vrees en beven. Dan dengan tulus hati sama seperti taat kepada Kristus. In Dikatakan. eenvoud, op rechtheid van hart, zoals aan Christus. Kita diajar untuk taat kepada pimpinan kita. Met andere woorden, door deze versen kunnen wij geleerd zijn in hoe wij gehoorzaamheid moeten tonen aan onze leiding. Seperti taat kepada Kristus. Zoals uiteindelijk boven alles gehoorzaamheid aan Christus. Nah, di dalam Kolose 3 ayat 23, di sana juga Paulus En daar wordt ook gezegd in Kolossenzen 3 vers 23. mengatakan hal yang sama. Is dat Paulus ook dezelfde dingen zegt of benadrukt. Kolose 3 ayat 23. Kolossenzen 3 vers 23. Dikatakan di sana, apapun juga yang kamu perbuat. En daar wordt ook iets gezegd. Wat u ook doet of werkt. Perbuatlah dengan segenap hatimu. Verricht uw werk van harte. Seperti untuk Tuhan. En dan weer
als voor de Heer. dan bukan untuk manusia. En niet voor mensen. Jadi inilah prinsip saudaraku. Dus dit is wat onze principes moeten zijn. Ini adalah prinsip firman Tuhan yang harus saudara dan saya lakukan. En dit is wat principe van Gods woord tot ons zegt en dat wij allen moeten doen. Sebagai pelayan-pelayan Tuhan. Wij allen leven ook als dienaren van de Heer. Sebagai anak-anak Tuhan. Wij allen leven ook als kinderen van God. Mereka yang bekerja sebagai pegawai dimanapun mereka En waar bekerja. je ook mag werken, welk bedrijf, maakt niet uit. Baik itu di swasta atau di negeri. Ja, zoals wij gezegd hebben, Terserah di mana particulier saudara of voor de bekerja. overheid, regering. Baiklah kita melakukannya dengan segenap hati. Laten wij dan ook met heel ons hart werken of doen. Saya sebagai pelayan Tuhan, saudara juga yang melayani pekerjaan Tuhan. Als dienaar van de Heer, maar ook u bent een dienaar van de Heer. Saudara adalah pelayan-pelayan Tuhan. Kita semua adalah hamba-hamba Tuhan, pelayan-pelayan U bent Tuhan. allen als werkers en als dienaar van de Heer, wij allemaal. Yang melayani pekerjaan Tuhan di rumah Tuhan. En dat wij allen ook het werk van de Heer mogen dienen, wat er in Gods huis is. Baiklah kita melakukannya dengan segenap hati, dikatakan. Dat is wel goed dat wij dat zullen doen, maar dan met heel ons hart. Karena kita melakukannya itu bukan untuk manusia, tetapi kita melakukannya itu untuk Tuhan. En wij Dikatakan zijn di mana? bereid dat te doen, dat is niet voor de mens, maar zoals er letterlijk staat geschreven, als voor de Heer. Als voor de Heer. Saudara yang bekerja di satu perusahaan, saudara bekerja dengan baik. Bekerja bukan untuk manusia, tapi seolah-olah seperti untuk Tuhan. Alkitab berkata. Maar zelfs als wanneer wij voor een wereldse baas werken, dan zullen wij met die gedachte moeten doen, niet voor de mens, maar voor de Heer. Bukan untuk bas saudara yang di dunia ini, tapi kita punya bas di atas segala bas, yaitu Tuhan Yesus Kristus. En dan moeten wij beseffen, wij werken niet voor de baas, de wereldse baas, maar boven alles voor de baas, boven alle bazen, dat is de Heere Jezus Christus. Mengapa kita melakukan prinsip yang demikian, saudara? Waarom moeten wij allen dat principe volgen of doen? Ayat yang ke-24 di dalam Kolose 3 itu dikatakan, In karena vers kamu tahu 24. En dat wij allen moeten weten bahwa dari Tuhanlah kamu akan menerima bagian yang ditentukan bagimu sebagai upah. Lihat, Dat u Tuhan berkati kamu. van de Heer tot vergelding of tot beloning de erfenis zult ontvangen. Het is, de beloning komt van de Heer. Kalau kita melakukannya dengan segenap hati, apapun pekerjaan itu. En als wij ons werk willen doen, en wat is ons opgedragen, wat voor soort werk dat ook mag zijn. Dan kita melakukannya seperti kita melakukan untuk Tuhan. Maar dat wij het volle besef hebben van dat wij dat doen voor de Heer, als voor de Heer. Kamu akan menerima bagian yang ditentukan untuk kamu, Alkitab Dan berkata. zegt de Bijbel duidelijk dat wij een deel zullen krijgen of een vergelding zullen krijgen van de erfenis. Ada upah, ada berkat, dikatakan. En dan staat er, daar is een beloning en daar is een zegen. Kristus adalah Tuhan dan kamu, kita adalah hamba-hambanya. Christus is de Heer en u en ik, wij zijn dienaren. Jadi firman Tuhan itu luar biasa. Dus buat Gods kehidupan. woord is geweldig, broers en zusters. Dia adalah petunjuk, dia adalah Want penuntun buat hidup saudara dan hidup Geef ons saya. aanwijzingen, geef ons richting voor u en mijn leven. Dia yang memberikan kekuatan kepada kita. Het is het woord dat ons ook steeds kracht geeft. Dia yang memberikan hikmat kepada kita. En het is het woord dat ons ook steeds
wijsheid geeft. Dia yang memberikan jalan keluar kepada kita. En het is het woord dat ons ook de uitweg geeft. Jadi saudaraku, Dus, broeders en kalau zusters, kita semua melakukan prinsip Als apa wij yang allen disampaikan oleh firman Allah ini, willen doen wat Gods woord zegt, dit principe, maka kebajikan dan kemurahan Tuhan selalu mengikuti kehidupan orang benar. dan zal de Halleluja. goedheid en genade van de Heer ons steeds achtervolgen in ons leven als rechtvaardigen. Efesus 6 ayat 9 di sana En dikatakan dan gaan juga we terug naar Efeze 6, vers 9. untuk tuan-tuan, untuk para bos-bos di En dunia u, ini, heren, of de bazen, ya In de wereld. pimpinan, of de leiding, of de leiders, dan kamu tuan-tuan, en u, heren, perbuatlah demikian juga terhadap mereka, dikatakan. handelt evenzo ook jegens of ten opzichte van hen. Mereka itu adalah hamba-hamba, Hen pekerja-pekerja. wordt bedoeld de werkers, de dienaren. Dan jauhkanlah ancaman. Laat het dreigen na. Ingat bahwa Tuhan mereka dan Tuhan kamu ada di sorga. En weet immers dat hun en uw Heer in de hemel is. Dan ia tidak memandang muka. En bij hem is geen aanzien van de persoon. Jadi saudaraku, di Dus, jemaat di broeders en Efesus itu Dus bij de kerk in Efeze adalah jemaat yang terdiri dari berbagai tingkatan, saudara. dan weet u, dat is een verschil onderling of een rang. Ya, ada yang mereka yang memiliki perusahaan sebagai pimpinan Er zijn mensen die pemimpinan, de leiding hebben en die misschien een bedrijf hebben. jabatan-jabatan tertentu En dalam fungsi. usaha mereka. Hoge functie of een bepaalde functie bekleden. Dan memang pada saat Zaken. itu Efesus adalah kota perdagangan. In die tijd was de stad Efeze een handelsstad. Ya, kota perdagangan. In die tijd was de Efeze een handelsstad. Ekonomi di kota Efesus itu luar biasa, En de saudara. economie verloopt goed, broeders en zusters. Geweldig Dan goed. menurut sejarah, En volgens de geschiedenisboeken gereja yang ada di kota Efesus itu gereja yang terbesar di Was. zaman gereja mula-mula. was de kerk in Efeze de grootste kerk eigenlijk in de tijd van de eerste kerken toen. Dan saya bersyukur Tuhan pernah bawa saya En ik ben untuk dankbaar melihat kota Efesus itu. dat de Heer aan mij ook de gelegenheid heeft gegeven om de stad Efeze te zien of te bekijken. Dan memang dulunya itu ada satu gereja yang besar sekali. En inderdaad, het is waar, vroegere tijd, er was een kerk die zo groot was. Begitu banyak jemaat atau anak-anak Tuhan yang ada di sana. En zo groot de kerk, de gemeente en ook de kinderen van God daar. Dan jemaat itu bukan hanya hamba-hamba, tetapi ada pimpinan-pimpinan, tuan-tuan di situ juga. En de Dan kerk jemaat. bestond niet alleen maar uit werkers of dienaren, maar ook de leidinggevenden, de bazen. Itulah sebabnya Paulus sebagai Daarom- seorang gembala di Efesus, Paulus als voorganger in Efeze, dia memberikan nasihat kepada pimpinan-pimpinan, kepada tuan-tuan. heeft ook adviezen doorgegeven aan de heren of de bazen of de leidinggevenden. Jangan kamu menekan pekerja-pekerja yang bekerja pada kamu. Is dat zij niet moeten onderdrukken de werkers of de slaven in die Jangan kerk. mengancam, En dikatakan. daar staat hier letterlijk ook niet steeds bedreigen of dreigen. Dan Paulus ingatkan sekali lagi, ingat Tuhan daripada hamba-hambamu Paulus itu Waarschuwt hen ook, denk eraan, de Heer van die werkers of dienaren, slaven, adalah Tuhan yang sama yang kamu sembah. is dezelfde Heer die jij zelf of uzelf aanbidt. Dan dia ada di sorga. En Hij is in de hemel Dia tidak memandang muka. en Hij maakt geen verschil onder de mensen. Dari sini kita dapat mengetahui Geen aanzien. Van hieruit zullen we ook moeten weten. bahwa semua kita di Dat wij hadapan Tuhan
voor Gods aangezicht, kita sama. dat we eigenlijk toch gelijk zijn. Tuhan tidak memandang muka. Met andere woorden, God maakt geen onderscheid of geen verschil. Tuhan tidak melihat fisik kita, memandang muka apa En yang er is dilihat geen dari luar. aanzien. En hoe u eruit ziet, hoe wij eruit zien en hoe wij ons laten tonen of bekleden. Nee. Beda dengan manusia. Manusia melihat bagian luarnya, memandang muka. Het uiterlijk is wel heel belangrijk voor de mens. Heel anders. Tapi Tuhan melihat hati kita. Maar de Heer ziet het hart aan. Ya, semua di hadapan Tuhan, baik itu tuan Iedereen. maupun hamba, Elke mens. sama. Of je baas bent, of je bent als slaaf, of als werker. Iedereen is gelijk in Gods ogen. Tuhan tidak pernah membedakan manusia dengan status sosial. Met andere woorden, God maakt geen verschil. Of God heeft geen aanzien ten opzichte van sociale status die we hebben. Tuhan juga tidak memandang muka atau membeda-bedakan manusia dengan status ekonominya. Tidak. En God maakt geen verschil en maakt geen onderscheid met welke economische status wij ook mogen hebben. Hier in Gods woord is dat duidelijk ook niet zo. Apakah dia seorang tuan Of die als baas is, atau een seorang heer. hamba Of die als knecht of slaaf is, atau een seorang werker. anak En een kind. atau ibu Of een moeder. atau bapak. Of een vader. Di hadapan Tuhan kita semua sama. Voor God staan wij, of zijn wij allen gelijk. Tapi satu hal yang Tuhan Maar één ding- inginkan dari setiap kita, Maar er is één ding wat de Heer verlangt van en ieder van ons. agar saudara dan saya, En dat is dat kita u en semua ik, sebagai wij manusia, allemaal, wij zijn mensen. memiliki kehidupan yang taat dalam segala hal. Is dat wij een leven moeten hebben dat gehoorzaamheid toont of laat zien in alle dingen. Dan juga memiliki kasih daripada Tuhan. En daarnaast mag hieruit blijken dat wij ook de liefde van God moeten hebben of moeten bezitten. Dengan kasih itu, saudaraku, Want het gaat om de liefde, broeders en kita zusters. bisa mengasihi sesama kita. Want door de liefde kunnen wij ook de ander, onze naaste, lief hebben. Suami bisa mengasihi istri. En de man heeft de vrouw lief. Atau sebaliknya, Maar ook omgekeerd. orang tua mengasihi En anak-anaknya. dat de ouders hun kinderen lief hebben. Atau sebaliknya, Maar ook omgekeerd. anak-anak mengasihi Dat orang de tua. kinderen hun ouders lief hebben. Tetapi yang jauh lebih penting Maar adalah wat veel belangrijker is, kita manusia sebagai dat wij allen als mensen yang diciptakan oleh Tuhan. door de Heer gemaakt. Tuhan juga menginginkan De Heer verlangt van ons supaya kasih yang ada dalam kehidupan kita itu dat als wij werkelijk die liefde hebben van de Heer kita in dapat ons, lakukan untuk mengasihi Tuhan. Haleluya. dat wij naast onze naasten, maar ook boven alles God moeten leren liefhebben. Mengasihi Tuhan dengan segenap hati, De Heer liefhebben met dengan heel ons segenap hart, jiwa, met heel onze ziel, dengan segenap kekuatan met kita. heel ons kracht. Karena dari Dialah Want van Hem is dan het. oleh Dialah En door Hem is het. dan untuk Dialah En voor Hem segala kemuliaan sampai is de selama-lamanya. heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Sekali Yesus, tetap Yesus. Eens we Jezus hebben gekozen, we blijven voor Jezus kiezen. Tuhan Yesus memberkati De saudara. Heere Jezus zegent u allen. Mari kita berdoa. Kom, laten wij samen bidden. Tuhan, Heer, materaikan firman-Mu dalam verzegel setiap uw woord kehidupan kami. in ons leven. Biarlah ketaatan Dat die gehoorzaamheid dan kasih itu en die liefde
menjadi bagian yang sangat penting di dalam kehidupan kami. ook een belangrijk deel, of het belangrijkste deel van ons leven worden. Inilah yang menjadi doa kami, Tuhan. Want dit is ons gebed, Sehingga Heer, kami melayani Tuhan. zodat wij u ook kunnen dienen. Kami mengiring Tuhan. Zodat wij ook u kunnen volgen. Dan kami menjalani kehidupan ini. En dit leven van ons leiden. Apapun status kami. Wat voor status wij ook mogen hebben. Hidup ini selalu dipenuhi dengan ketaatan dan kasih yang daripada Tuhan. Laat ons leven steeds gevuld zijn met gehoorzaamheid. En boven alles de liefde van u, Heer. Bapa, terima kasih Vader, wij danken u buat firman-Mu malam voor hari ini. uw woord deze avond. Saudaraku, Broeders en zusters, sekarang waktunya. nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de Hemelse Vader. Cinta kasih daripada Tuhan Yesus En die Kristus. liefde van onze Heer Jezus. Dan persekutuan Roh En Kudus gemeenschap door zijn Heilige Geest. menyertai hidup saudara Die dan is saya. met u en mijn leven. Mulai malam hari We ini, beginnen vanaf deze avond. besok, Ook morgen. bahkan sampai Maranatha, Tot Maranatha. Tuhan Yesus De datang Heer kembali. Jezus terugkomt. Dalam nama Tuhan In de Yesus naam Kristus, van onze Heer Jezus kami Christus sudah berdoa hebben wij sampai gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Amen. Tuhan Amen. Yesus memberkati De saudara Heer semua. Jezus zegent u allen.